สวัสดีค่ะ YouTube hpawˇ awˬ g'aˇ loˍ laˇ awˬ lawn le. Ngaˬ ve Facebook hpawˇ shehˆ g'aˇ loˍ laˇ awˬ lawn le. Gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ le. G'aꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, g'aꞈ ca mawˬ g'a tuˬ naˉ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, loꞈ la peuˬ k'o kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ feu laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ k'oˆ feu laˇ mehˍ. YouTube hpawˇ kaꞈ suhˍ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le, Facebook hpawˇ, page hpawˇ le 56 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Loꞈ la peuˬ leh g'a mawˬ ve law k'o, g'aꞈ ca chehˇ ve le maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Hk'e le 100 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. YouTube hpawˇ 11 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. Aˉ meh haˉ maˇ laˬ leh yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ laˬ ve mehˍ le. Aˉ meh haˉ chaw ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha, sha ca hkaˇ bon kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha leh le. Aˉ meh haˉ chaw maˇ laˬ ve le, aˉ meh haˉ maˇ laˬ leh laiˉ g'aˇ ca loꞈ la ve caweh maˇ heˆ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ loꞈ la leh le k'awꞈ laiˉ soꞈ laˇ ve mehˍ le. Kaˇ daꞈ ceˇ le, le kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, กดไลค์ กดแชร์ le taˇ leuˇ laˇ sheˍ le, laꞈ ma peuˬ hk'a dehꞈ g'a nyiˉ kuiˬ a laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ la tuˬ ve laꞈ ma peuˬ lonˉ, laꞈ ma peuˬ ehˉ kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le laꞈ ma peuˬ nyiˉ kuiˬ a laˇ sheˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le, a tcuhˉ กดแชร์ piˇ a sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hk'e le gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mui kuiˬ a ciˉ daꞈ la teˇ pawˆ mui kuiˬ a ciˉ g'a k'awꞈ pa hehˉ le. Daꞈ ve mui hk'awˇ teˇ maˬ nyiˇ maˬ g'a ca yuˬ teh a leh, g'a k'awꞈ yehˇ na maˇ shiˍ-oˬ le teˇ pawˆ k'o. Chi hkui awˬ hk'e awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui law piˇ sheˍ le, teˇ hkui teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ hk'e ceh tiˉ law k'o vaiˇ jaˇ leh le. Teˇ hkui tiˉ kaꞈ ponˬ law k'oˆ law teˇ hkui. Yaꞈ puiˉ awˬ tehˬ tehˬ k'o awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e law k'o awˬ hk'e maˇ g'a hpfuhˇ daꞈ ve le hk'e kaꞈ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e k'awꞈ pawˆ tu gaˬ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e teˇ pawˆ nawˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ tu la mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ kaꞈ maˇ bvuhꞈ na maˇ suhˍ kawˆ kehˉ k'o kehˉ bvuhꞈ chehˇ heꞈ leh le teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ ve yoˬ le teˇ haˉ le le hk'e le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ bon cawˬ ve laiˉ law yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ 27 nyi gaˬ awˬ mehˍ le, ha pa peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ oˬ le, vaiˇ jaˇ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ shehˆ nyi law k'o, hkawꞈ ha pa kaꞈ peuˬ aˉ leh suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ le. Suhˉ awˬ lawn k'o, kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ puiˉ chaw suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le yaꞈ nyi. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ bon yaˇ awˬ hk'e aˉ leh k'awꞈ la oˬ ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ k'ai naˍ le, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le. Laiˉ kaꞈ law k'o bon yehˬ maˇ g'a hpaw sheˍ ceˇ le, a naˍ โควิด cawˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o g'a hpaw le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ a naˍ โควิด faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ g'a te faˍ ve naˉ le. Mawꞈ k'aw hpa beh ve le, laꞈ sheh tsuhˇ ve le, awˬ kaꞈ teˇ miˆ taˍ leh nyiˇ miˆ hk'e awˬ kaꞈ g'a fuiˍ pehˬ daꞈ ve naˉ le, g'a chehˇ ve le. Hk'e k'o, laiˉ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด chaw neˇ hui geh awˬ ca mehˇ tuˬ ve chaw awˬ hk'aˇ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui hk'aˬ hk'e te leh a naˍ โควิด geh awˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve chi htaꞈ le, neˇ hui g'a te ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˍ yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ le, awˬ hk'e le nyiˇ ha k'awˇ chi suhˍ g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le, shehˆ ha g'aˇ hk'e gaˬ la la yoˬ le. Hk'e k'o, taˍ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le. รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด chehˇ ve le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ Facebook page Htaiˇ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le, ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ aˬ. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o hk'e YouTube awˬ hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ g'a kaˇ g'a chehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'e, taˍ leuˬ piˇ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o, teˇ hkui gaˬ la maˇ awˬ lawn le chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ ve le. Teˇ haˉ le le hk'e le yoˬ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le. Te k'o kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ โควิด 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ hkui awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ law chehˇ ve le, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn peuˬ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yuˬ veu laˇ leh awˬ hk'e, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ naꞈ uˉ teˇ hkawˇ te laˇ gaˇ ve yoˬ le. Tawˇ hkawˇ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ na sha jaˇ leh awˬ hk'e, awˬ bon cawˬ ve mawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ htawˇ le, ngaˬ hui teˇ co e law k'o hk'e, haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ sheˍ tuˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e haˍ g'awˇ ve chaw hpehꞈ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'e le haˍ g'awˇ sheˍ ve chaw teˇ co e hpehꞈ sheˍ tuˬ maˇ heˆ ceˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ laꞈ sheh le, ngaˬ hui laꞈ sheh cawˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e, peuˬ laˬ htaˇ awˬ pa awˬ e haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ co e hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui teˇ co e law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e, caˉ leh awˬ pa awˬ e taˇ kawˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ juˇ leh awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, hk'a dehꞈ shu hk'e le g'a caˇ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'ai sheˍ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e daꞈ ve tawˇ hkawˇ le. Chaw mawˇ co e haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ co e gaˬ law k'o awˬ hk'e, pa piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh awˬ hk'e le, shu hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon le. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui co e awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh awˬ hk'e, peˬ pa jaˇ ve yoˬ le. A shu teˇ co e law k'o awˬ hk'e, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ law k'o awˬ hk'e, shu kuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a tcuhˉ le, mawꞈ htawꞈ htaˇ k'oˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai le le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'a tcuhˉ chehˇ ve yoˬ. A shu teˇ co e law k'o awˬ hk'e, chaw mawˇ teˇ hpaˍ taˇ kawˍ laˇ leh le, oˇ htaˇ k'awꞈ haˍ g'awˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ taˇ kawˍ ve k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e dawˇ hk'aˇ yawˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ ve k'awꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ shu hk'aˇ suh g'aꞈ mi laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Puˬ k'o puˬ kaꞈ maˇ k'oˆ ve naw. Awˬ hk'e le hk'e k'o taˍ yoˬ le hk'e k'o le. Teˇ law ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, liꞈ sa taˇ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve, yawˇ hui tehˆ nyi g'a taˍ ve naˉ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Laiˉ hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ te awˬ lawn k'o a ciˉ gawˬ lehˬ te k'o chehˇ sha le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve law k'o haw chiˇ haw moꞈ hpehꞈ chehˇ ve law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ yeˬ htaꞈ nyi ve law k'o, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ cawˬ le naˍ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui ca k'awꞈ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a taˍ ve le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo teˇ ha ve hk'aw lo 60% hk'e cawˬ taˍ law le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ na teˇ taw naˉ teˇ ha ve 60% hk'e cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ hk'e le k'oˆ k'o hk'e เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ leh ตาก leh awˬ hk'e กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw le 25 จังหวัด cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve cawˬ chehˇ awˬ lawn le. 60% hk'e cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ maˇ oˬ ve chaw mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ a ciˉ cawˬ maˇ law le. Hk'e k'o, suhˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi law k'o kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ เปอร์เซ็นต์ law k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai law le. 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chi maˇ yawˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ nyi le le kaꞈ 2000 3000 4000 g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh, peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ law k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpehꞈ maˇ ve law mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ law k'o 10 g'aˇ hk'e, 10 g'aˇ hk'e tehˆ g'a law le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le aˉ nyi ve awˬ yanˇ cawˬ maˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ law k'o a ciˉ k'awꞈ yawˇ la hk'e shuˍ a le. Hk'e k'o teˇ hkui chi ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'oˆ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le, hk'a peu-eˬ ve a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˍ. Le yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'a peu-eˬ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ mawˬ ve chi awˬ hk'e, chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 3900 leh awˬ hk'e 95 g'aˇ law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 3995 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ k'o hk'e, htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le htawnˍ hk'aw lo tehˆ g'a ve chi 45 g'aˇ ceˇ, awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve 35 g'aˇ le. Hk'e te awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le maˇ oˬ ve hk'e กรุงเทพ teˇ taw le, กรุงเทพ leh awˬ paˇ hkui cawˬ ve venˇ le, จังหวัด teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'a maˇ hk'a maˇ gaˬ le naˍ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi. Hk'e te leh yaꞈ nyi caˇ laˇ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve hk'e 244,447 g'aˇ gaˬ law le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve paw daꞈ taˍ ve le. Hk'e k'o naˍ leh suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Naˍ leh suh ve chi awˬ hk'e 42 g'aˇ cawˬ mehˍ le yaꞈ nyi. Oˇ chi teˇ hkui teˇ nyi le le chaw suh hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. Chaw suh ve teˇ nyi le le kaꞈ le 40 g'aˇ hpaˆ cawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o chaw suh k'ai peuˬ ve hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ le naˍ le. Chaw suh k'ai peuˬ hk'a peu-eˬ shawˍ laˇ k'o 1912 g'aˇ gaˬ-oˬ le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le. Awˬ hk'e le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi le ceˇ maˬ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ le. Chaw naˬ aˉ nyi htaˇ 10 g'aˇ chaw mvuhˇ awˬ hk'aˬ k'awꞈ la ve naˉ, hkehˉ ca ca k'awꞈ la k'oˆ laˇ พิจิตร hpawˇ laˇ hk'aˬ hk'e le. Aˉ nyi htaˇ, aˉ nyi htaˇ chi awˬ hk'e hk'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ caˇ laˇ keu ve hk'e 10 g'aˇ cawˬ le. Aˉ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ law le. Aˉ nyi htaˇ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ ve chaw le, teˇ kaˬ k'ai k'awꞈ la ve chaw hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ hui k'awꞈ la leh le, a naˍ pehˉ daꞈ k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh 10 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดสตูล hpawˇ hkehˉ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ k'ai k'awꞈ la ve chaw hpehꞈ ve le. 10 g'aˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le, กลุ่มคลัสเตอร์ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ awˬ จังหวัดสตูล hpawˇ k'ai leh k'awꞈ la taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ le, a naˍ pehˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ 10 g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve ceˇ le. Nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le, จังหวัดสตูล hpawˇ k'ai leh k'awꞈ la hkehˉ caˇ caˇ k'awꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui lehˬ le daꞈ teh awˬ mehˍ le mvuhˇ awˬ la paˇ awˬ taˆ la ve teˇ caˆ te leh le mvuhˇ awˬ สารพี teˇ taw hpawˇ kaꞈ le daꞈ teh leh le tehˆ chehˇ ve le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le awˬ kaˍ awˬ nu ve ต่างจังหวัด le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve law k'o kaꞈ le, leuˉ leh kaꞈ awˬ ti nyiˉ ve k'o naˉ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ chehˇ leh laˬ ve teˇ moˍ law k'o le, teˇ chaw awˇ nyi hk'a dehꞈ g'a kaꞈ tuˬ ve le. Hk'e te leh CM ชนะ k'oˆ ve ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ chaw awˇ nyi kaꞈ tuˬ kuiˬ awˬ ti liˇ hpu maˇ peuˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ law le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi 10 จังหวัด naˉ le mawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le 10 จังหวัด le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la law k'o le, teˇ chaw awˇ nyi hk'a dehꞈ g'a kaꞈ tuˬ leh le a naˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a tehˆ heꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui liꞈ sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ-oˬ le saꞈ ca hkaˇ bon-a. Kuˇ hteˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˉ. Chi teˇ hkui kuˇ hteˇ hpawˇ le, liꞈ sa taˇ tawˆ la ve naˉ. Kuˇ hteˇ awˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e chaw g'aˇ ga caˇ la leh awˬ hk'e camp tehꞈ k'oˆ ve le, chehˇ kuiˬ te ve awˬ ti chaw maˇ jaˇ ve naˉ, awˬ ha g'aˇ awˬ hiˉ g'aˇ oˇ hk'e cawˬ ve awˬ ti. Oˇ hk'e ve awˬ ti chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ti htaꞈ hoˆ piˇ ve le chi teˇ hkui. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e oˇ hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ โควิด 19 chi pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hoˆ ve le. Hoˆ ve le, hoˆ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o shawˆ taˍ hoˆ tuˬ ve te ve yoˬ mehˍ le. 28 nyi shawˆ taˍ hoˆ tuˬ te ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ miˍ htaˇ kaꞈ hoˆ ve law. Hoˆ ve le. Hk'e te leh a suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ kaꞈ yawˇ jehˬ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e aˉ hk'aw hk'aw k'oꞈ e ve law le, mvuhˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o mvuhˇ kaꞈ chehˇ leh a naˍ cawˬ ve chaw kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e hk'aw k'oꞈ e law mawˇ taˆ ve le le, hk'aw k'oꞈ e leh awˬ hk'e a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti lo k'oꞈ e ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e kuˇ hteˇ leh awˬ paˇ awˬ hkui meuˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ chaw naˬ gu gu kuiˬ le. A tcuhˉ naˬ hehnˇ jaˇ ve teˇ moˍ naˉ nyi leh awˬ hk'e chaw naˬ ICU awˬ bawehˇ teˇ hpaˍ chi awˬ chi teˇ hkui maˇ cawˬ ceˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ naˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ hk'e kaꞈ zuhꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa taw leh yawˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ leh, teˇ hkui naˬ jaˇ laˇ k'o awˬ hk'e gu maˇ g'a la tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hpaw k'oꞈ e ve ceˇ aˉ hk'aw. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ shu k'awꞈ k'aoˍ daꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o awˬ hk'e peuˬ laˉ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw le laiˉ ceuˬ laiˉ yaˍ cawˬ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇ hpawˇ kaꞈ hk'aoˍ chi awˬ tawˆ la ve mawˬ mehˍ le, hawˇ ICU chi awˬ ceuˬ caꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh, chi awˬ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ceˇ mehˍ hpawˇ kaꞈ taˆ la leh awˬ hk'e ca chehˇ la ve kaꞈ chaw laiˉ g'aˇ cawˬ law le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ taˆ la ve naˉ, ca chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ yawˇ ca faˍ la ve le. Naˆ tsuhˇ teˇ ca naˬ ca gawˬ la naˆ tsuhˇ yehˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ haˆ haˆ g'a k'ai leh g'a haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon dawˇ leh le yawˇ hui kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaˇ luꞈ la ve maˇ ve ceˇ, maˇ awˬ ve kaˇ ป้ายทะเบียน teˇ hpaˍ kaꞈ le, ต่างจังหวัด hpawˇ oˇ hk'e ve maˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mawˇ kuˇ hteˇ hpawˇ kaˇ ga caˉ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le k'awꞈ la hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve le teˇ chi awˇ nyi g'a kaꞈ to-a kuiˬ awˬ ti awˬ hk'a dehꞈ chehˇ leh kaꞈ to-a mehˍ le. Maˇ heˆ ve law k'o le yuˬ g'a leh le nawˬ leh a naˍ puˇ veu laˇ ve law k'o, nawˬ htaꞈ kaꞈ a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ ca hk'awˇ k'awꞈ la leh hk'e shu k'oˆ ve hk'aˇ suh awˬ liˇ awˬ liˇ hk'aˇ suh maˇ te law k'o le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'e lo loꞈ la k'o hk'e, hk'a dehꞈ kaꞈ to-a hk'a dehꞈ g'a รายงานตัว lo le chi teˇ hkui oˇ ve CM le, CM ชนะ CM ชนะ k'oˆ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอเมือง loꞈ la k'o cawˇ เทศบาล kaꞈ g'a รายงานตัว law. Hk'e te cawˇ teˇ caˉ k'awꞈ shu oˇ ve สาธารณสุขจังหวัด hk'aw le, oˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ รายงาน k'ai law le. Hk'e le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh-a ve hk'aˇ suh le hk'a dehꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ k'awꞈ nyi-a haˍ le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ceˇ mehˍ awˬ ve chaw kaꞈ ceˇ haiˉ awˬ laˬ ve maˇ ceˇ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ k'ai k'ai laˬ laˬ tuˉ k'o hpehꞈ-aw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ a naˍ โควิด htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ geh k'awꞈ na sheˍ le. Eˬ le, ceˇ haiˉ hpawˇ lo k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ le, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ ma maˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 18 g'aˇ law mehˍ le, chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve. Ceˇ haiˉ chi awˬ hk'e chi ve nyiˇ shehˆ nyi awˬ hk'aw lo le, chaw naˬ hk'a caweh maˇ ve mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e a tcuhˉ k'awꞈ yaw laˬ law 18 g'aˇ ceh yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e 18 g'aˇ hk'e te leh k'awꞈ pawˇ daꞈ la k'o hk'a peu-eˬ ve 934 g'aˇ gaˬ ve le. Caˇ vaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ 934 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Naˬ leh suh ve law k'o 10 g'aˇ le, peuˬ laˉ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ suh ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ suhˉ 18 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le naˉ le. 18 g'aˇ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi อำเภอเมือง จังหวัด ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le, Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˇ g'aˇ g'a taˍ lawˬ le, อำเภอเมือง le. Hk'e te leh อำเภอแม่สาย kaꞈ le, แม่สาย kaꞈ nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh อำเภอเมือง chi hk'e 276 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ hk'aw ceh tiˉ mehˍ le, chi teˇ อำเภอ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le 276 g'aˇ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a leh le. Hk'e te leh แม่สาย awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ naˉ, แม่สาย nyiˇ g'aˇ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ k'o, pawˆ daꞈ k'o 248 g'aˇ gaˬ-oˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ nu teˇ อำเภอ law k'o hk'e อำเภอเทิง, อำเภอเทิง chi awˬ hk'e awˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ hk'e te leh awˬ hk'e pawˆ daꞈ k'o 132 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ceˇ hkawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, Ceˇ hkawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e pawˆ daꞈ k'o hk'e 34 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh venˇ paˍ paˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ le. Venˇ paˍ paˇ shehˆ g'aˇ tawˆ la law mehˍ le. A suhˉ teˇ nyi awˬ maˇ tawˆ la. Nawˬ hui g'aꞈ ca jaˇ leh tawˆ la leh le, venˇ paˍ paˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'oˆ laˇ leh, shehˆ g'aˇ tawˆ la law k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu loꞈ la ve le. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ hk'a dehꞈ maˇ faˍ law k'o le, hk'a dehꞈ yaꞈ k'aw maˇ tawˍ law k'o lehˬ, pfuhˇ k'awꞈ la tehꞈ tehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ baˬ จังหวัด teˇ hk'aˇ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ hui kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'aw hpaw k'awꞈ la ve. Chi teˇ hkui awˬ hk'e Htaiˇ miˬ kuˉ hteˆ teˇ taw law k'o, chi teˇ hkui awˬ faˍ maˇ g'aˇ ve mehˍ le. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. 31 g'aˇ gaˬ mehˍ le. Venˇ paˍ paˇ 31 g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e แม่สวย maˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi ป่าแดด maˇ cawˬ, เวียงแก่น maˇ cawˬ, แม่ฟ้าหลวง kaꞈ maˇ cawˬ le. Awˬ suhˉ แม่ใจ แม่ใจ ceˇ, แม่ใจ kaꞈ maˇ cawˬ le. Hk'e te leh พญาเมรัย awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ cawˬ law le. Nyiˇ g'aˇ. Hk'e te leh เวียงชัย kaꞈ teˇ g'aˇ le, เวียงเชียงรุ้ง kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le, a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ 18 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. Yaꞈ nyi tuˉ k'o naˍ leh suh ve caˇ laˇ maˇ cawˬ le. Maˇ cawˬ law. Hk'e kaꞈ caˇ laˇ teˇ hkui 10 hpaˆ 10 hpaˆ taˆ la chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, hk'a dehꞈ faˍ le, a shu yawˇ hk'aˆ hk'aw ceh chehˇ a taˍ daꞈ jaˇ ve chi hk'e le. Hk'e k'o le, yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ na laˇ ve le. Hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ g'a kaꞈ tu ve le ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, k'awꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ k'awꞈ la ve chaw naˉ le, kuˇ hteꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ le, laiˉ จังหวัด cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ ngaˬ รายละเอียด nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a lawˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ kaꞈ maˇ g'a yuˬ a ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ le. Mvuhˇ kuˇ hteꞈ le สมุทรปราการ teˇ g'uiˬ yoˬ le. Mvuhˇ teˇ taw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law k'o nawˬ hui g'a kaꞈ tu mehˍ le. Maˇ kaꞈ tu leh nawˬ hui leh a naˍ k'awꞈ pfuhˇ leh hk'aˆ hk'aw ca pfuhˇ loꞈ e law k'o, nawˬ hui kaꞈ hk'awˇ hpiˆ cawˬ ve le chi teˇ hkui. Hk'awˇ hpiˆ cawˬ ve shu a yiˇ yuˬ ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui leh a naˍ pfuhˇ keu shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law k'o, hk'e k'o a shu kaꞈ maˇ k'oˆ le, mvuhˇ Htaiˇ miˬ leh awˬ hk'e awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw chehˇ a ve chaw teˇ moˍ law k'o chi teˇ hkui le. K'awꞈ la k'o le, teˇ g'aˇ le le nawˬ hui k'awꞈ la law k'o a shu kaꞈ dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ leh le. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ve chaw awˬ pon le, teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ nawˬ hui kaꞈ g'a dawˇ faˍ ve yoˬ le. G'a ga daꞈ ve le, g'a ga daꞈ ve. Htaiˇ hkawˇ k'o a shu yawˇ awˬ to ceh รับผิดชอบ maˇ heˆ, สังคม kaꞈ g'a รับผิดชอบ ve le. Teˇ hkui k'oˆ laˇ haˍ le, 10 จังหวัด cawˬ ve law mehˍ le. Chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ lehˬ kuˇ hteꞈ yoˬ le. Peuˬ aˉ k'o นครปฐม le, นนทบุรี สมุทรปราการ le, สมุทรสาคร ปทุมธานี จังหวัดนราธิวาส le, จังหวัดปัตตานี ยะลา สงขลา le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaꞈ lehˉ teˇ taw hpawˇ kuˇ hteꞈ hpawˇ te leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law le, chi 10 จังหวัด yoˬ le. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve naˉ le, awˬ ti nyiˉ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti naˉ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw Kaˇ laˇ naˆ miˬ awˬ laˬ ve a naˍ kaꞈ k'awꞈ loꞈ la law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. India awˬ laˬ ve le. India oˇ ve Delta k'oˆ ve le teˇ hkui le. Hk'e k'o India miˬ awˬ laˬ ve, Kaˇ laˇ naˆ miˬ awˬ naˉ, oˇ laˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ k'awꞈ loꞈ la awˬ lawn le. Chi k'o hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o hk'e pehˉ daꞈ ve vaiˇ jaˇ ceˇ le. Pehˉ daꞈ k'ai ve vaiˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e ngaˬ suh ve kaꞈ suh maˇ law le. Vaiˇ jaˇ le hk'e k'o, chi ve awˬ lawn g'a k'oˆ laˬ ve htaꞈ pa taw le, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ ve le. Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 10 mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui ประชาคมอาเซียน pawˇ daꞈ leh te taˍ ve le hk'e k'o, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ awˬ le le chi ve htaꞈ kaꞈ ciˉ k'awꞈ hto maˍ laˇ gaˇ le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ le, a ma mvuhˇmiˬ law le. Indonesia yoˬ le, Indonesia mvuhˇmiˬ le. Yaꞈ nyi ceh tiˉ kaꞈ 21,095 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ mehˍ le pehˉ daꞈ ve le, 20,000 g'aˇ hpaˇ le. Yawˇ hui hk'e ngaˬ hui aꞈ kehˉ chaw maˇ ve yawˇ hui kaꞈ teˇ hk'e te leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh law le. Chaw suh ve yaꞈ nyi tiˉ kaꞈ 358 g'aˇ law mehˍ le. Le. Hk'e te leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ mvuhˇmiˬ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ mvuhˇmiˬ law k'o Philippines mvuhˇmiˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 68,858 g'aˇ yoˬ le. Chaw yaꞈ nyi ceh teˇ pehˇ daꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh ve 92 g'aˇ gaˬ lawˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ, naˍ baꞈ shehˆ, naˍ baꞈ shehˆ k'o Malaysia mvuhˇmiˬ yoˬ le. Malaysia mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw a naˍ geh ve le. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo 58,800 leh awˬ hk'e 3 g'aˇ lawˬ le. Naˍ leh suh ve kaꞈ 81 g'aˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o hk'e 3995 g'aˇ le. Suh ve 42 g'aˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ, naˍ baꞈ ngaˇ k'o Manˇ mvuhˇmiˬ. Manˇ mvuhˇmiˬ k'o yaꞈ nyi 700 leh awˬ hk'e 83 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Suh ve kaꞈ 8 g'aˇ yoˬ le. Manˇ mvuhˇmiˬ paˇ ve le. Naˍ baꞈ hkawꞈ law k'o Singapore mvuhˇmiˬ le. Singapore mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw 17 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e naˍ baꞈ hiˉ le. Naˍ baꞈ suhˍ laˇ. Kambucha k'o Cambodia le. Cambodia mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw awˬ suhˉ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e 745 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e suh ve yaꞈ nyi kaꞈ 14 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ hiˉ law k'o Vietnam mvuhˇmiˬ le. Oˇ ve k'o hk'e 700 leh awˬ hk'e 38 g'aˇ le. Chaw suh ve caˇ laˇ maˇ mawˬ le. Naˍ baꞈ k'awˇ law k'o Laˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law mehˍ. Yaꞈ nyi kaꞈ le hkawꞈ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ laˇ awˬ maˇ mawˬ le suh ve awˬ hk'e. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ naˍ baꞈ 10 law k'o hk'e Brunei mvuhˇmiˬ le, Brunei Darussalam tehꞈ k'oˆ ve chi ve hk'e shehˆ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ kaꞈ tehˆ g'a ve shehˆ g'aˇ le. Suh ve yaꞈ nyi caˇ laˇ maˇ cawˬ le. Hk'e maˇ k'awꞈ k'oˆ mawˬ le yaꞈ nyi. Yaꞈ nyi 27 nyi 6 ha pa 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve 10 mvuhˇmiˬ le. Chi ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ ceh nyi law k'o hk'e maˇ maˇ jaˇ dawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ca pawˇ law k'o ngaˬ hui aꞈ shaˉ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ chaw aˬ laˬ hk'e 1000 g'aˇ hk'e suh law mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh faˍ chehˇ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ awˬ pfuhˇ ma maˇ g'a tuˬ ve le. Hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ le teˇ g'aˇ le kaꞈ. Hk'e k'o nawˬ vaccine juˇ ve awˬ lawn kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ. Teˇ hkui sheˍ le miˬguiˬ hk'oˆ ve kaꞈ teˇ peuˬ k'awꞈ nyi haˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ g'a k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo le yaꞈ nyi 27 nyi awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID 19 pehˇ daꞈ k'ai peuˬ ve chaw le 181,546,268 g'aˇ hk'e gaˬ law mehˍ le. 200 laˬ g'aˇ gaˬ e la paˇ neˇ yoˬ le. 181,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ law mehˍ le. Hk'e te leh chaw a naˍ COVID hpehꞈ leh suh ve kaꞈ le 39372,741 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo a naˍ COVID hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ chehˇ a ve kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ 340,000 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. 340,000 hpaˆ le. Hk'e te leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o India le, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ hk'e 30,000 g'aˇ hpaˆ awˬ lawn le. Naˍ baꞈ shehˆ, naˍ baꞈ shehˆ law k'o Brazil tehꞈ k'oˆ ve le. Naˍ baꞈ awˇ law k'o France. Naˍ baꞈ ngaˇ k'o Ruˇshaˆ le 50,000. Hk'e k'o Brazil teˇ 18,000 le. France law k'o 50,000 g'aˇ hpaˆ. Ruˇshaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ 50,000 g'aˇ hpaˆ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo ve naˍ baꞈ 76 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. Naˍ baꞈ 76 le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ caˇ laˇ taˆ la chehˇ ve maˇ le. Teˇ nyi le le kaꞈ le 4000 g'aˇ hpaˆ le, 23,000 g'aˇ kaꞈ 4000 g'aˇ kaꞈ gaˬ le maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui aꞈ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o le naˍ baꞈ awˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ te leh le miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ COVID 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ naˆ tsuhˇ vaccine juˇ a ve awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Le hk'e k'o hk'e caˉ leh vaccine htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hk'e a suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ vaccine naˆ tsuhˇ ca juˇ a ve yoˬ. Aˬ miˉ aˉ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e a ciˉ kaˆ naˍ shaˉ kaˆ naˍ shaˉ te laˇ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e haw naˬ chiˆ naˬ te laˇ ve k'o kaˆ naˍ mehˆ, haw naˬ chiˆ naˬ te laˇ ve le. Hk'e te leh aˬ miˉ aˉ lai kaꞈ kaꞈ maˇ g'a caꞈ laˇ ve mehˍ le. Chi k'o hk'e te leh awˬ hk'e hkui sheh kaꞈ a ciˉ ciˉ oˇ ve naˬ ve, oˇ hk'e te, oˇ ve sha naˬ ve hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'e hk'aw diˍ paˆ kaꞈ a ciˉ ciˉ sha naˬ oˇ hk'e k'ai ve. Hk'e te leh hk'e hk'aw diˍ kaꞈ a ciˉ sha naˬ, hkui sheh kaꞈ a ciˉ sha naˬ te leh haw naˬ chiˆ naˬ shaˉ hk'e te laˇ ve le. Hk'aˇ ngaˬ dawˇ k'o hk'aˇ awˬ awˬ na ciˉ cawˬ leh, hk'e te leh awˬ hk'e aˬ miˇ haˉ awˬ hk'e hk'a dehꞈ caˇ keu dawˬ keu a leh awˬ hk'e yaꞈ shawˉ zuhꞈ to la leh oˇ ve maˇ k'awꞈ na. Hk'e te oˉ k'oˍ a ciˉ ciˉ k'awꞈ meuˍ laˇ ve le yaꞈ shawˉ k'o. Hk'e te leh awˬ yaꞈ nyi teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ k'ai mehˍ le, shu k'oˆ a laˇ ve teˇ kaiˬ taˇ k'ai, g'a hk'a lehꞈ jehˇ a taꞈ k'oˆ la leh aˉ hk'aw chehˇ leh zaꞈ ve yaꞈ nyi. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ caˇ caˇ leh hk'e te zaꞈ leh awˬ hk'e a sheh zuhꞈ to la leh mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ leh a k'ai k'ai le ngaˬ teˇ k'o chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaiˬ kaꞈ maˇ naˍ-o law le. Hk'e k'o maˇ kaꞈ maˇ naˍ-o. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ maˬ naꞈ uˉ piˇ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e peuˬ la htaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hk'aw chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le, Pfizer leh awˬ hk'e Moderna tehꞈ k'oˆ ve vaccine nyiˇ maˬ htaꞈ tiˉ dawˇ cawˇ leh awˬ hk'e oˇ ve htaꞈ tiˉ law chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve chi oˇ ve kaꞈ ผลกระทบ cawˬ law le. Oˇ ve kaꞈ ผลกระทบ cawˬ leh mehˆ hk'e k'o oˇ ve hk'aˬ hk'e ผลกระทบ cawˬ oˇ ve leh chi AstraZeneca chi shuˍ daꞈ law. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e ผลกระทบ cawˬ le k'oˆ law k'o awˬ hk'e chi ve nyiˇ shehˆ ceuˬ chi ve awˬ hk'e nyi ma suhˍ เนื้อเยื่อหัวใจ k'oˆ ve le, nyi ma suhˍ awˬ guiˬ k'oˆ le oˇ ve aꞈ pa haˉ cawˬ law le oˇ ve. Hk'e law k'o awˬ hk'e yehˇ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'e te leh awˬ hk'e AstraZeneca k'oˆ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le, yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e awˇ nyi te leh 30 nyi awˬ ve awˬ kaˍ chi kaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ chehˇ law mehˍ le. AstraZeneca chi ve juˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˇ nyi te leh 30 nyi awˬ kaˍ le, kaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te k'oˆ law le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o awˬ hk'e teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ la puiˉ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ lo vaiˇ chaw ve hk'aw lo haˆ k'ai leh awˬ hk'e gu g'a tuˬ awˬ pon naˉ, chi hk'e k'oˆ chehˇ a law le. Ngaˬ hui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ naꞈ uˉ te keu ve ngaˬ k'awꞈ ca na nyi leh le. Hk'e k'o AstraZeneca chi juˇ k'o a naˍ COVID htaꞈ hk'aˬ hk'e ma hk'e faˍ g'a le naˍ le, aˬ ma ma awˬ hpfuhˇ ma naˍ htaꞈ faˍ g'a le naˍ le, a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. AstraZeneca chi awˬ hk'e nyiˇ hk'e juˇ peuˬ ve le, nyiˇ g'oꞈ juˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e สายพันธุ์ สายพันธุ์ Alpha, Alpha tehꞈ k'oˆ ve chi สายพันธุ์อังกฤษ mehˍ le. Kaˇ laˇ meuˇ piˉ laꞈ mvuhˇ miˬ ve สายพันธุ์ naˉ, oˇ ve aꞈ k'o 74% hk'e faˍ g'a law ceˇ. Hk'e te leh สายพันธุ์ Delta tehꞈ k'oˆ, Delta k'oˆ ve chi awˬ hk'e India le, India mvuhˇ miˬ laˬ ve สายพันธุ์ htaꞈ 64% hk'e ceh faˍ g'a ve ceˇ mehˍ le. Nyiˇ g'oꞈ juˇ peuˬ htaˇ k'oˆ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ teˇ g'oꞈ juˇ a leh kuˇ ehˍ ca te toˇ maˇ hpehꞈ heˍ le le, nyiˇ g'oꞈ juˇ peuˬ htaˇ le chi hk'e ma เปอร์เซ็นต์ faˍ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o juˇ peuˬ kaꞈ naˍ maˇ pehˇ g'a ve maˇ heˆ le, pehˇ g'a heˆ ve le, 100 เปอร์เซ็นต์ faˍ maˇ g'a law le. Hk'e k'o naˍ ve hpawˇ hk'aˬ hk'e ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ naˍ ve aꞈ hkehˇ ceˇ k'oˆ ve chi naˆ tsuhˇ juˇ a k'o le, a naˍ hpehꞈ puiˉ kaꞈ maˇ naˍ jaˇ ve le. A naˍ tawˇ pa lo awˬ hpfuhˇ ma loꞈ la kaꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ 100% maˇ heˆ le. 74% leh 64% naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 74 g'aˇ leh awˬ hk'e 64 g'aˇ hk'e ceh faˍ g'a ve. Tawˇ pa leh nawˬ naˆ tsuhˇ nyiˇ g'oꞈ juˇ peuˬ law k'o le, awˬ hpfuhˇ ma nawˬ jehˇ loꞈ la awˬ kaꞈ chi ma ma maˇ naˍ jaˇ law ceˇ le. Suh lawꞈ lawꞈ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e awˬ hpfuhˇ ma loꞈ la kaꞈ nawˬ yawˇ oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai kaꞈ le, a ve ICU lo loꞈ e tuˬ maˇ loˍ k'oˆ chehˇ ve law. Oˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ gaˬ ceˇ chi naˆ tsuhˇ nyiˇ g'oꞈ juˇ faˍ ve chaw teˇ moˍ law k'o le, maˇ kaꞈ maˇ naˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ k'o naˍ jaˇ ve le. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o yawˇ awˬ hpfuhˇ ma chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui naˍ hk'awˇ hk'aw loꞈ la maˇ k'oˆ, mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ la maˇ k'oˆ, naˉ loꞈ la leh awˬ hk'e yawˇ ngaˬ hui ve ปอด le awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo yawˇ ca te luˬ ve pa taw leh awˬ hk'e naˍ jaˇ ve le. Oˇ hk'e ve naˉ hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh naˆ tsuhˇ g'a juˇ faˍ law k'o awˬ hk'e chi ma ma maˇ g'a naˍ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e suh ve kaꞈ mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve k'o suh ve chi awˬ hk'e 100% ga laˇ g'a hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ oˇ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve maˇ shuˍ daꞈ leh le. Hk'e kaꞈ suh lawꞈ lawꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le faˍ laˇ g'a ve ceˇ le. Chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le. Aˬ ma awˬ lawn cawˬ heˆ na. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ, nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ keu teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e dawˇ nyi le, ca juˇ e sheˍ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ a naˍ hk'a caweh k'awꞈ maˇ la ve aꞈ mawˬ chehˇ ve le. Ngaˬ dawˇ law k'o awˬ hk'e chi teˇ nyiˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, kuˇ hteˆ hpawˇ leh awˬ hk'e chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, naˆ tsuhˇ gu kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw maˇ huˉ a laˇ k'o le, mvuhˇ yaꞈ k'aw maˇ huˉ a laˇ k'o, maˇ tawˍ a laˇ k'o, kaˇ g'aꞈ taˆ la k'o, aˬ suhˉ teˇ suhˉ ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaˇ g'aꞈ taˆ la law k'oˆ ve, yawˇ hk'aw yawˇ kaˇ g'aꞈ taˆ la leh awˬ hk'e chaw loꞈ la ve le. Chi hk'e te leh awˬ leh meuˇ htaˇ kaꞈ leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yuˬ leh cawˇ รายงานตัว te leh awˬ hk'e, oˇ yawˇ awˬ bawehˇ ngaˬ k'awꞈ ceh chehˇ hk'e k'oˆ piˇ law le. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ taˆ la ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hoˉ yoˬ mehˍ le, ngaˬ awˬ hoˉ yawˇ mawˇ สมุทรปราการ chehˇ ve k'o, hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ g'aˇ le le a shu kaꞈ dawˇ faˍ gaˇ faˍ gaˇ ve chaw law k'o, naˆ tsuhˇ ca juˆ faˍ k'o, shaˍ leuˉ leh daꞈ ve naˉ le. A shu yawˇ to awˬ pon kaꞈ, a shu yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ naˉ, hk'e k'o hk'e nyi nyi leh awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ awˬ hk'aw yawˇ naꞈ uˉ te daꞈ ve kaꞈ k'awꞈ nyi k'o hk'e, naˆ tsuhˇ juˆ a leh suh ve awˬ hk'e chi ma ma awˬ maˇ maˇ jaˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve chi hk'e teˇ nyi ve a, maˇ jaˇ le, teˇ nyi ve awˬ ha awˬ ha g'aˇ suh chehˇ ve le. Ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ k'o chi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ nyi k'o awˬ hiˉ g'a k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ teˇ kaꞈ awˬ chi g'a k'ai ve chi awˬ hk'e k'oˆ, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o hk'e, kanˉ te paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cheuˬ ve yoˬ le. Tehꞈ tehꞈ k'o hk'e, chaw suh ve kaꞈ suh maˇ jaˇ oˬ le. Tehꞈ tehꞈ k'o cheuˬ law k'o, kanˉ te paˍ cheuˬ law k'o chi ma maˇ suh cawˇ ve naˉ chaw kaꞈ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui htaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e, a ciˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, chi beuꞈ teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โรคเครียด โรค a ma k'oˆ le oˇ ve, dawˇ maˇ ve a naˍ pehˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e le, chi teˇ hkui YouTube te leh awˬ hk'e kanˉ te caˇ ve le. YouTube te leh kanˉ te caˇ ve YouTuber tehꞈ k'oˆ ve naˉ, YouTube ceh kanˉ te caˇ ve, chi ma chi awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ chi awˬ hk'e liꞈ hkawˇ k'a caˇ maˍ hpehꞈ law ceˇ le. Chi ma a suhˉ peuˬ laˬ ve laiˉ nyi awˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'e awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve le. Awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ leh awˬ hk'e YouTube kanˉ te caˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e yawˇ chi awˬ peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a caˇ maˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ chi ma le. Hk'e te leh awˬ chi ma chi awˬ hk'e shu aꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ceˇ k'o, chi beuꞈ teˇ co e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ma taˇ dawˇ maˇ tehꞈ k'oˆ leh le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ kanˉ maˇ g'a te caˇ ve kaꞈ nyiˇ ha pa gaˬ-oˬ, awˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e, chi ve COVID loꞈ la laˇ ve pa taw nyiˇ ha pa, a nyi hk'awꞈ htaˇ kaꞈ te leh laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te caˇ ve chi nyiˇ ha pa hk'e gaˬ k'oˆ ceˇ mehˍ le chi ma. Hk'e te aˉ leh awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ cawˇ mvuhˇ jaˇ kuiˬ le yehˬ hk'oˆ taˆ leh pawˆ ce suh law le. Chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ le dawˇ maˇ jaˇ ve a naˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ teˇ yehˬ teˇ yehˬ le le a shu yehˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ leh awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ maˇ g'a te daꞈ leh awˬ hk'e awˬ lawn ca cawˬ daꞈ leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ g'awˆ tehˬ ve teˇ te law k'o awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ law k'o awˬ hk'e chi hk'e le le a shu yawˇ awˬ to luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a la tehꞈ k'oˆ ve naˉ, a shu yawˇ awˬ to luˬ ve la tuˬ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ te la k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to suh la ve naˉ le, dawˆ pehˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ dawˆ pehˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw yaˇ kaꞈ dawˇ maˇ laˇ k'o le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te k'ai la ve le. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a shu kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ ve le awˬ lawn k'o, a naˍ COVID chaw le chaw yaˇ yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw heuˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ ceh ngaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ le tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le teˇ ceuˬ ceuˬ pa haˉ cawˬ laˇ law k'o hk'a geh teˇ geh meuˇ leh, naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ loˍ ve naˉ, tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e nawˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e te baˬ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehˇ baˬ law k'o yaˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ chi hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma i ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hk'aw yawˇ naꞈ taw mvuhˇ taw te k'ai ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o yaˇ chi tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pehˬ jaˇ ve chi ngaˬ yuˬ laˇ ve chi hk'e teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ pehˬ jaˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve naˉ ve teˇ lawn ceh tiˉ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ le. Chi teˇ hkui meh shawˍ hpawˇ kaꞈ le a naˍ COVID hpehꞈ ve maˇ jaˇ ce le. Hk'e te leh bon maˇ g'a lawˬ ve kaꞈ nyiˇ ha pa gaˬ-oˬ ce le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a na yuˬ leh g'a te ve yoˬ le. Neˇ hui awˬ bon lawˬ gaˇ k'oˆ kaꞈ le, awˬ tehˬ tehˬ awˬ lawn k'o bon yaˇ hpehꞈ ve chaw bon lawˬ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve le, na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a tuˬ yoˬ ce mehˍ le. maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ chaw le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ yaꞈ k'aw htaꞈ le ngaˬ hui loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Bon lawˬ ve awˬ hk'e jehˇ leh nawˬ aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A ma te leh k'oˆ hk'e, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi teˇ kaˬ le le chehˇ ve chi pa taw leh hk'e aˉ hk'aw kaꞈ chehˇ leh hk'a leh lawˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o nawˬ hui bon yehˬ awˬ kaꞈ htaiˍ htawˇ suhˍ te leh awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ teˇ geh lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'e te k'o, maˇ g'a na ve kaꞈ laiˉ haˉ gaˬ awˬ ceˇ maˇ tawˆ la teˇ haˉ te leh aˉ miˇ haˉ ceh le. Aˬ miˇ haˉ ceh yoˬ mehˍ le. Aˬ miˇ haˉ maˇ la, aˬ miˇ haˉ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha. Yawˇ kaꞈ hk'aiˇ, yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ maˇ chehˇ sha, hk'aiˇ laˬ leuˆ du laˇ. Ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve hk'e kaꞈ yawˇ te teˇ k'oˆ laˇ le le ngaˬ to tehꞈ k'o, yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ g'aˇ jehˇ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ aˉ miˇ haˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ maˍ piˇ a leh k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ k'oˆ laˇ le le. จังหวัดน่าน chaw ceˇ maˬ k'awꞈ la ve g'a kaꞈ to laˇ ceˇ, maˇ g'a kaꞈ to le จังหวัดน่าน le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ leh awˬ to hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ le le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve CM ชนะ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a ลงทะเบียน ve le. Mehˆ shawˍ hpawˇ a naˍ โควิด cawˬ ve pa taw bon maˇ g'a lawˬ ve teˇ ha pa hpaˇ oˬ bon g'a lawˬ laˇ sheˍ ceˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ ve liꞈ sha taˇ awˬ lawn hto laˇ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ haw gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ le, caˬ yi hk'aˇ awˬ le. Hk'aw kaꞈ kaꞈ, hk'aw kaꞈ hk'a kaꞈ kaꞈ hto ve le. Saˍ laꞈ oˬ ceˇ, ชุมพร le ชุมพร a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ceˇ maˬ ve yawˇ CM ชนะ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน k'o le, shu k'oˆ laˇ ve le เจ้าหน้าที่ le shu awˬ ti gu a ve cawˬ ceˇ le, hpu maˇ peuˬ kuiˬ awˬ ti naˉ le. Hpu peuˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ leh maˇ peuˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Le, yaꞈ puiˉ zuhꞈ muiˉ geuꞈ jaˇ laˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ zuhꞈ muiˉ teˇ geuꞈ ve le, tawˇ paˆ te chaw aˬ miˍ cawˬ paˉ hpawˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Zuhꞈ le. Awˬ ceh hawˍ daꞈ jaˇ nawˬ nyiˇ g'aˇ. Aˬ ma k'oˆ le, a chuˆ hk'aˬ hk'e yoˬ. Hk'e k'oˆ a le. Nawˬ nyiˇ g'aˇ aˉ cu ka hk'e yoˬ ceˇ le. Aˉ cu ka hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ e le. Yaꞈ puiˉ nawˬ nyiˇ g'aˇ meh daꞈ jaˇ law ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, မင်္ဂလာပါ ceˇ le. Ceˇ maˬ chaw ceˇ hehˉ awˬ guiˇ la ve maˇ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ laˇ le. Na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le yaꞈ puiˉ le. Ceˇ maˬ chaw ceˇ hehˉ awˬ guiˇ ve k'o, hk'a lehˬ faˍ mehˍ k'oˆ piˇ a, ceˇ hehˉ ve a naˍ k'awꞈ yuˬ lo laˇ, maˇ heˆ leh ceˇ maˬ ve ceˇ hehˉ yuˬ taˆ e naˍ le. Mvuhˇ shaꞈ lo viˉ lo chehˇ a ve yoˬ mehˍ ceˇ. Mehˍ ehˉ awˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ oˬ ceˇ le. Liꞈ sha taˇ na chehˇ ve ceˇ. เชียงใหม่ฝนตกไหมคืนนี้ ดีเจ awˬ nawˉ hkiˇ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ laˬ mawˬ le, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ teˇ k'awꞈ tcuhˉ cehˇ laˬ leh le. Le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ aw mehˍ, liꞈ sha taˇ awˬ lawn na chehˇ ve ceˇ le. Yaꞈ piˇ mehˍ naˍ ve, yaꞈ piˇ mehˍ naˍ ve lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le. Lawˇ ve lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o, lawˇ ve le le. Aˉ paw de hk'aˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve teˇ suhˉ gaˬ awˬ mvuhˇ chaꞈ tsuhꞈ jaˇ ceˇ le. Bon maˇ g'a lawˬ sheˍ mehˍ ceˇ. Saˍ laꞈ ma oˬ, nawˬ hui, saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ chi hk'e k'oˆ le. Nawˬ shiˍ Nawˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ jaˇ law mehˍ ceˇ le. Le, law na chehˇ a ve teˇ haˉ le le ceˇ na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ceˇ le. Ceˇ haiˉ baˇ doˬ hpawˇ gawˬ daꞈ jaˇ ceˇ. สวัสดีค่ะ le สวัสดีตอนเย็นครับ le สวัสดีค่ะ le chehˇ sha piˇ mehˍ ceˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon jaˇ le, a sheh teˇ hkui meh suiˉ lo maˇ cawˬ laˇ k'oˆ leh awˬ hk'e meh suiˉ chi awˬ hk'e awˬ suhˉ awˬ maˇ cawˬ mawˬ le, awˬ piˍ ceh tiˉ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇ paˍ paˇ awˬ shehˆ g'aˇ mehˍ le, yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ. Chi awˬ tehˆ g'a ve ceh tiˉ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ juˆ kaꞈ, naˆ tsuhˇ juˆ gaˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ juˆ gaˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ juˆ awˬ kaꞈ g'a kaꞈ to ve laˇ ceˇ. Naˆ tsuhˇ juˆ k'o maˇ g'a kaꞈ to mehˍ le, liꞈ maꞈ cawˬ le. Naˆ tsuhˇ juˆ awˬ k'oˆ leh awˬ hk'e liꞈ maꞈ cawˬ ve mehˍ le, shu piˇ laˇ ve. Nyiˇ g'oˍ juˆ peuˬ htaˇ liꞈ maꞈ piˇ laˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ miˬ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Saˍ laꞈ teˇ ca hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Le meh suiˉ hpawˇ cawˬ laˇ ceˇ, a sheh htaˇ saˍ ca hk'a bon k'awꞈ laˇ oˬ le. Teˇ hkui mehˆ shawˍ hpawˇ kaꞈ hpehꞈ a jaˇ ceˇ le, โควิด hpehꞈ maˇ ve htaꞈ pa taw ceˇ maˬ ve awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ le na chehˇ ve mehˍ ceˇ. Awˬ hk'e le awˬ bon jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Awˬ hk'e hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ k'o, yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui g'aˇ jehˇ nyi k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ tehˬ tehˬ k'o g'aˇ jehˇ te ve le. Suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o awˬ hk'e maˇ tawˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ aˉ htaˇ maˇ g'a tawˆ ve pa taw leh awˬ hk'e teˇ maˬ law k'o, a suhˉ teˇ nyi naˆ tsuhˇ ca juˇ a leh le, aˬ miˍ aˉ k'awꞈ maˇ k'awꞈ tawˆ te k'o, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ te leh, Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la ve le. Hk'e k'o hk'e a ma te maˇ tawˆ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e naˆ tsuhˇ juˇ a leh ca naˬ jaˇ leh hk'e k'ai ve naˍ, oˇ hk'e dawˇ la dawˇ leh le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e yawˇ kaꞈ hk'a leh maˇ chehˇ sha ve hk'e kaꞈ, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ lawn ciˉ k'awꞈ sa taˇ ciˉ k'awꞈ hto piˇ a tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh awˬ hk'e nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ hk'e ceh te te le. Yaꞈ hk'e kaꞈ 45 miˬ niꞈ hk'e gaˬ awˬ lawn le. Hk'e kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve le teˇ g'aˇ le le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'a g'aꞈ nyi laˇ chehˇ ve. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le g'a ga nyi leh g'a ga กดติดตาม กดถูกใจ comment laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ le g'a ga กดถูกใจ กดกระดิ่ง le comment laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le g'a ga กดกระดิ่ง subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon le daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีครับ le.